Kedamtang Aru niphai 29 arni Nilip Press Club amethang asai hem along adap porphai 7 ra achitim apor along Nilip Press Club a T-shirt mate achoi ingpu ponsi aron ateng pen cheron ponlo. Non akai ke digital akai mate anuttin ta kethek kere kachingbarpet ason. Mobile, internet, computer ke-ot kethek rep apor. Lapuson akai along pherangke asai keklem abang aphai penang an nangbat dolo. Bonta pherangke asai keklem aron atang atengsi klem nangji lapen ahokpet choklim abirta si kaiketa paklang nangji. Lasonsi Nilip Press Club mate NPC kedamtang 2020 Matijong achiklo niphai 28 arni Nilip ahavar aphan panongsi Nilip Press Club amahang pathek ponlo. Nilip Press Club pherangke atum an ning isivet nangji, aling apor ahut sitame eklaivet epengvet pen Nilip ahavar apharman panongsi seme kedengtang lapen aron atang angbong kachini pame lapen duknon sungnoi sitame kaiketa ahok alam ahok abirta angkur aphelong ritarli pame pensi rat athengno kapaklang ponbom atum aphan ansi labangso T-shirt mate choi Nilip Press Club Chief Advisor Ellison Timung ahin pen ron ponlo. Bangso along Nilip Press Club amaiphu Samson Ingti lapen kongchunbang Sonjit Kro, dunmaiphu Kolomsing Teron, dihin rembang Biren Hanse, Philip Tisso, Joysing Teron lapen ari sangho atum aphan cheron ponlo. Bangso achoi ke mei meeting ahutsi chingchoi longchotji lapen kaprek apor ahut ke chingchoi longle lapen lake Nilip Press Club along pherangke klembangphu atum aphan ansi hukum pichot pusi Nilip Press Club Chief Advisor Ellison Timung pen Nilip Press Club amaiphu Samson Ingti atum mei along lamthe jaipon. Kadokave team anta. Labangso achoi ke a-color isivet, labangso a-color isivet kopi aphansi color isivet ma pulo tangte lake cherap rapetji aphansi la color isivet pinchonglo. Lapen la achoi kipipe lang atum aphan abang ke nelitum dak Nilip Press Club pen angtan kedo atum aphan nelitum chipon kedetpo. Athe ladak rule and regulation do, labangso rule and regulation aputhak kachini lapen register tang atum aphansi labangso achoi piponlo. Lapen kisung keduk same Nilip Press Club ahoi atum kecherap rapetji aphansi labangso achoi pini kechengsi. Nilip pen Sonjit Kro lapen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.